Ha'u-nia naran Joel Manuel Freitas Soares, baibain ema bolu Joel. Ha'u-nia tinan 30. Ha'u-nia okupasaun agora, ha'u hanesan empreendedór ne'ebé mak hala'o atividade negósiu, haree liu ba iha fó alugel ba ekipamentus outdoor, no mós ba iha ajénsia turístiku. I seluk husi ne'e, ha'u mós hala'o atividade sira seluk, hanesan atividade voluntáriu sira, ne'ebé maka hala'o atividade refere ba iha natureza, no mós ba iha umanidade nian. Ema barak haree ha'u, la'ós de'it hanesan maun ida, maibé hanesan mós líder ida, bainhira ho joven, ha'u sempre fó motivasaun, no mós influénsia ne'ebé pozitivu, atu ema sira ne'ebé mak iha ha'u-nia sorin-sorin, la'ós de'it aprende saida maka sira aprende, maibé bele aprende mós, foti mós lisaun husi ha'u. Tanba iha ha'u-nia hanoin ka ha'u-nia hakarak ne'e maka ema ida ne'ebé líder ne'ebé mak di'ak maka transforma ema nia membru ka, ninia ema ne'ebé followers nia ka, nia kolega ka, sai fali líder ida ne'ebé mak bele lidera nia an, no mós bele sai, ou bele iha valór ba iha ema seluk mós. Ho ida-ne'e mak ema barak, la'ós de'it ha'u, tanba ha'u mak sira hetan susesu, tanba ha'u mak sira iha mudansa, maibé husi ha'u-nia kontribuisaun, liuhusi ha'u-nia akonsellamentu, liuhusi ha'u-nia apoiu morál, ohin loron, sira ne'ebé mak uluk hamutuk ho ha'u labele ko'alia, labele ko'alia ema barak nia oin, labele atu halo aprezentasaun ne'ebé ho di'ak, i ohin loron sira bele hamriik ema barak nia oin, i bele mós reprezenta saida maka ha'u hato'o ba sira iha ema barak. Iha família nia laran, hanesan ha'u haree ha'u-nia, bazeia ba ha'u-nia pontu de vista katak ha'u hanesan maun, além de maun hanesan mós amigu ba ha'u-nia alin sira. Mezmu ke ha'u la apoiu finansiamentu ka apoiu materiál ruma, maibé moralmente ha'u sempre akompaña sira. Liuliu besik liu ba alin feto sira bainhira sira hasoru problema ida ne'ebé maka sira labele para atu hasoru, sira bele besik ha'u. Alin mane sira, bainhira sira hetan moras ruma, sira ne'e ruma, ha'u mak besik liu sira. I ha'u sempre akompaña sira iha kualkér momentu. Mezmu ke sira hatene, i parte balu mós sira la hatene katak ha'u nafatin akompaña hela sira. Hanesan maun ida, no mós hanesan belun ida ba sira. Di'ak, em primeiru, ha'u atu konta uitoan kona-ba ha'u-nia envolvimentu iha atividade voluntarizmu sira. Hahú bainhira ha'u envolve an iha estudante hadomi natureza, Fakuldade Ekonomia e Jestaun, Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Iha ne'ebá, ami halo atividade barak ne'ebé maka barak liu ami realiza iha áreas remotas sira, áreas ne'ebé mak difisil atu ema asesu. Iha ne'ebá, ami rasik hasoru direta komunidade sira ninia dezafiu, sira ninia problema, problema sosiál, problema sira seluk tan, estudante sira, juventude sira. Entaun iha ne'ebá ami merasa dehan katak dezenvolvimentu, ita haree, ita bele ko'alia dehan katak la'o ona iha nasaun ida. Maibé to'o iha baze, barak mak seidauk sente, barak mak seidauk hatene Timor-Leste ne'e oras ne'e to'o ona iha ne'ebé. Iha ne'ebá hanesan sidadaun ida, hanesan joven ida, merasa hanesan terpanggil, no merasa hanesan tertantang. Katak saida mak ami hanesan joven ida bele kontribui netik buat balu ba iha ema hirak ne'e ka, ba sosiedade hirak ne'e. Ho ida-ne'e maka atividade ka ne'ebé mak Esana halo, iha momentu ne'ebá, iha 2014 ou 2015 até à data, ha'u nafatin akompañamentu, ha'u nafatin akompaña. Liuliu, bainhira ha'u ema hili sai hanesan koordenadór, bainhira atividade Esana nian hala'o iha terrenu ka hala'o iha fatin sira-ne'e, ha'u sempre enkaixa, ha'u sempre fó hanoin atu enkaixa atividade voluntarizmu sira, atividade karitativu sira, ne'ebé mak bele ajuda, bele kontribui netik hodi kontribui fizikamente, no mós não fizikamente. Fizikamente mak liuhusi ajudas umanitárias sira ne'ebé mak ami bele kontribui, liuhusi hanesan roupa ne'ebé maka fó ba komunidade sira, liuhusi kadernu ba iha estudante sira, no mós sasán sira seluk tan ne'ebé maka komunidade no mós estudante sira presiza iha ne'ebá. I parte seluk mós, liuhusi sosializasaun, sensibilizasaun ba iha komunidade, juventude no labarik sira ne'ebé mak iha ne'ebá. ba iha matéria sira ne'ebé maka ami sente dehan katak presiza duni atu sira hatene. Dala barak, ami-nia atividade, liuliu ha'u, ha'u-nia atividade voluntarizmu sira, ha'u-nia atividade ne'ebé maka ema hotu haree, no mós iha ha'u-nia sorin-sorin, inklui ha'u-nia família, inklui ha'u-nia kolega besik sira, dehan katak ó ho idade ida hanesan ne'e, ó bá halo tan atividade ne'e bá halo saida. Depois, ó ho idade hanesan ne'e, ó iha prestasaun, ó lisensiadu iha área ekonomia, ó nusá la halo atividade ida ne'ebé mak bele jere rendimentu ka bele jere retornu ba ó para atu bele muda ó-nia moris, tanba sá mak ó tenke halo ida-ne'e. Maibé bainhira ha'u koko hakbesik sira, no mós halo aprosimasaun katak ha'u tenke halo, hanesan joven, hanesan sidadaun ida, ha'u iha obrigasaun boot, no mós ha'u iha sentimentu da umanidade ne'e mak maka'as duni. Atu konta uitoan de'it katak bainhira iha inundasaun 4 de Abril, ami joven sira halibur malu hamutuk. Iha ne'ebá ha'u sempre pasa iha grupu WA katak atensaun, katak ita ninia komunidade sira ho udan sira hanesan ne'e, balun parese ke uma aat ona, parese ke sira presiza han, parese ke sira presiza ida-ne'e. I iha ne'ebá ami konsege tun i ami, inklui ha'u lidera ekipa, ami tun ba iha terrenu, ha'u hanesan xefe terrenu iha ne'ebá. 4 de Abril, ami ajuda komunidade sira durante fulan ida. Iha ne'ebá família sira haree ha'u mós balun dehan hanesan ne'e, ó bá husi dadeer to'o kalan bá halo saida. Maibé ha'u atu dehan de'it katak buat ida ne'ebé maka paixaun boot liu ba ha'u ne'e maka ajuda ema. Atu dehan de'it katak juventude ohin loron, ita ninia luta ka, ita-nia kontribuisaun ne'e simples de'it. Ita la fakar raan, ita la kaer kro'at-tan, ita la halo buat boot ida. Ita só presiza halo buat simples de'it. Saida mak iha ita fó, saida mak iha ita kontribui, no saida mak ita bele halo, ita halo. Atu nune'e bele sai hanesan, tanba ita mak hanesan jerasaun ida ne'ebé maka ponte ba iha pasadu no mós futuru. Jadi ita tenke halo didi'ak, komporta didi'ak, ita tenke kontribui maka'as para atu nune'e ita-nia jerasaun tuirmai ne'e nafatin adopta saida mak ita halo ona ba iha ita-nia komunidade sira. Agora daudaun iha fatin Aventureiro Azul Outdoor nian, ha'u-nia fatin ne'e. Ha'u bele dehan katak iha fatin ida-ne'e hanesan rezultadu ida husi ha'u-nia envolvimentu iha atividade voluntarizmu sira, atividade sira ne'ebé maka ha'u halo iha pasadu, iha tinan neen kotuk bá, bainhira ha'u sai hanesan membru Estudante Hadomi Natureza. Ita ko'alia kona-ba rezultadu, sei liuhusi prosesu ida ne'ebé maka naruk, no mós sei liu sakrifísiu barak ne'ebé maka ita liu foin hetan rezultadu ida hanesan agora daudaun, ha'u iha ekipamentus ne'ebé mak kompletu, i bele dehan mós sai hanesan ha'u-nia retornu ba iha ha'u-nia moris. I atu dehan de'it katak husi rezultadu sira ne'ebé maka agora daudaun iha ne'e, mai husi ha'u-nia esperiénsia hanesan ema aventureiru, ema ne'ebé mak iha paixaun atu halo atividade outdoor nian, i mai mós husi ha'u-nia esperiénsia hanesan líder ida ba iha organizasaun Extra, no mós organizasaun ida ne'ebé maka sempre hala'o atividade iha natureza nia leet. I mai mós husi ha'u-nia koñesimentu ligadu ho ha'u-nia estudu, katak ha'u foti lisensiadu iha área ekonomia nian. Ho nune'e maka ha'u hetan konfiansa, bele dehan mós ha'u manán iha kompetisaun, espésie de kompetisaun ideias ida kona-ba turizmu nian. Ne'ebé maka loke husi ajénsia internasionál, USAID, ne'ebé mak fó oportunidade ba timoroan sira atu hato'o sira-nia ideias inovativus ne'ebé maka bele dezenvolve mós turizmu nian. Liuliu iha área sira hanesan turizmu aventuras. I iha tempu ne'ebá ha'u kompete i ha'u hatama ha'u-nia ideias kona-ba atu fó aluga ekipamentus outdoor ba iha turista sira, tantu turista lokál no mós turista estranjeirus. I iha ne'ebá ha'u mós enkaixa mós atividade ida kona-ba promosaun foho Five Summit of Timor-Leste. Dalam 10 hari, ami sa'e foho lima dala ida iha Timor. Ho ida-ne'e, ami-nia atividade no mós sira haree ba ha'u-nia esperiénsia ne'ebé mak ha'u iha, parte husi USAID nian, sira tau konfiansa mai ha'u, i depois sira dehan katak ita-boot ninia planu di'ak, ita-boot liu ou pasa iha kompetisaun ida-ne'e. I atu dehan de'it katak ekipamentu sira ne'ebé mak ha'u iha, hetan apoiu másimu husi USAID. Liuliu ba iha povu amerikanu liuhusi sira-nia kontribuisaun, maka ohin loron ha'u-nia ekipamentu kompletu iha ne'e. Kona-ba maun Joel, maun Joel ne'e, buat ida kan hanesan inspiradór. Primeira vez ha'u koñese maun Joel ne'e iha ami-nia treinamentu báziku, iha Dare Fatsuka. No momentu ne'ebá husi maun Joel nia liafuan ida motivasaun ba ami ne'e. Iha ne'ebá mak ha'u hatene katak, oh, maun Joel ne'e ema ida ne'ebé mak bele dehan sai hanesan aman ba Hesana. Tanba maun Joel hanesan koordenadór primeiru mós iha Hesana. Tanba uluk kan Hesana seidauk formál hanesan agora. Hesana hahú formál iha 2017, hahú husi maun Joel nia tempu. No maun Joel nia kontribuisaun ba Hesana ne'e, ha'u bele dehan boot tebes. Tanba maun Joel halo atividade ne'ebé mak ki'ik to'o fali boot ne'e, ho asaun ne'ebé mak ita bele dehan la baibain. Halo asaun ne'ebé mak boot tebes, liuhusi buka orsamentu ba Hesana, ekipamentus ba Hesana, loke mós formasaun, treinamentu ba nia membru sira, no to'o agora daudaun ne'e, to'o ami etapa dawalu ne'e mós, maun Joel nia kontribuisaun ne'e sei boot nafatin ba Hesana. Dala barak liu ha'u sempre ko'alia ba iha kolega sira mós katak voluntáriu bele muda mundu. Tanba sá mak ha'u dehan hanesan ne'e? Tanba bainhira ema hotu-hotu voluntariamente halo servisu, voluntariamente halo atividade, ha'u-nia hanoin, ita la iha, Estadu la iha gastus ne'ebé boot ba iha atu selu ema atu halo servisu ki'ikoan ida, hanesan dasa rai, atu selu ema atu halo servisu ki'ikoan ida atu hamoos valeta. Bainhira ita espíritu voluntarizmu, ita iha nasionalizmu ba ita-nia rai ida-ne'e, fasil ba ita atu halo. Fasil ba ita joven sira, i hanoin de'it dehan katak, ei, ha'u-nia bairru fo'er, ha'u-nia bairru hanesan ne'e, hanesan ne'e. Oi, ha'u-nia bairru, oras ne'e daudaun komunidade ida hasoru hela susar ida. Komunidade ida nia uma aat. Oinsá ita ninia sentimentu umanidade ne'e iha ne'ebá ne'e, ita timbul. Ita mosu mai dehan katak, ita presiza halo buat ruma, hanesan joven ida. I depois, hanesan joven, ita-nia espíritu voluntáriu ne'e la'ós kontribui de'it ba fíziku, maibé kontribui mós ba iha ita ninia liafuan, ita ninia morál, ita ninia étika, hodi sai fali ezemplu ba joven sira seluk. Ha'u foti ezemplu ida katak bainhira ita halo atividade ne'ebé mak pozitivu, di'ak liu, iha valór boot liu, duké ita halo atividade sira ne'ebé maka la fó benefísiu ba ita-nia an, ba ita-nia futuru, no mós ba ita-nia família. Hanesan problema, konflitu sira-ne'e, ida-ne'e ladún di'ak. Atu di'ak liu ne'e ita joven, ita aproveita ita ninia idade joven ida-ne'e, halo buat ida ne'ebé pozitivu. Labele, bele inklina an iha kualkér organizasaun, bele inklina an iha kualkér grupu. Importante maka ita-nia asaun, ita ninia atividade ne'e pozitivu. Selama la merugikan ema ida-ne'e, ita halo.